Чемалинский язык. Словарь существительных. Череп. Гвангуара. Гвангуара. Гвангуарди. Спина. Бекъутл. Бекъутлбе. Грудь. Гьал. Гьалабе. Женская грудь. Чача. Чаче. 28. Сосок. Чачик карат. Чачил къарат. Чачил къаратбе. 29. Шея. Джаэтл. Джаэтлбе. 30. Живот. Хинта. Хинтбе. 31. Пупок. Суй. Суйбе. 32. Седалище. Воз. Вос. Воссабе. Так, ягодица. Высучел. Восул чӀел. Восул чӀелабе. Бок. 33. Эсиб. Эсиббе. Так, 34. Шея. Джаэтл. Джаэтлбе. 35. Горло. Къункъа. Къункъабе. Мгм. 36. Кадык. Так же, как горло, да? Къункъа. Къункъабе. 37. Сердце. Якъва. Якъбе. 38. Печень. Елатл. Елатлбе. 39. Желудок. Ухсыль. Мухсил. Мухсилди. 40. Почка. Къун. Къунбе. Так, 41. Селезенка. Бошун чӀикъ. Бошун чӀикъабе. 42. Пищевод. Цоха. Цохабе. Легкая. 43. Хуси. Хусти. 44. Желчный пузырь. ЧӀикъ. ЧӀикъабе. 44. Зло. Желчь. Сим. Симабе. 45. Кишка. Сикъва. Сикъве. 46. Кость. Ятлил. Ятлбе. Трубчатая кость. Насуль. Насул. Насулди. 47. Ребро. Эсибзала. Эсибзале. 48. Позвоночник. Бекъутлут мукъ. Бекъутлут мукъабе. 49. Хрящ. ЧӀахма. ЧӀахмабе. 50. Сустав. Это костеголовка. Ятлатл ун. Правильно? Ятлатл унабе. Правильно? 51. Рука. Гъаз. Гъазабе. Кисть руки. Ела. Елабе. Так. 53. Ладонь. Къанта. Къантбе. Локоть. 54. Сикван. Сиквалди. 55. Кулак. МучӀа. МучӀбе. 56. Палец. ЛъецӀил. ЛъецӀилди. 57. Ноготь. Лъум. Лъуме. 58. Подмышка. Къуаэтл. Къуаэтлбе. Ну, 59 мускул нет. Так, 60. Нога. Егъил. Егъилди. Так, бедро. 61. Вас- Бец. Бецабе. Так это будет голень, а не бедро. Друг егъил. Мгм. Так. Колено. Никвал. Никвалди. Это 64. Пятка. 63. ЛъецӀбе. Пятка. Ма. Ма. Махбе. 65 палец ноги нет. И 66 икра ноги тоже нет. Так, 67 кожа. Къал. Kalabe. 67. Сухожилие. Не знаешь, да? Угу. Ладно. 68. Родинка. Дангва. Дангвабе. 69. Веснушки. Тита. Титаме. 70. Нарыв. Пул. Пулабе. 71. Прыщ. Var. Varabе. Чирий. Булак. Булакбе. 71. Волос. Ча. Чабе. 71. Волос снова. Мича. Мича. Мичбе. 72. Коса. Кор. Корабе. Это не коса, а пучок, а коса. Ба. Бат. Батбе. Так, 73 чуб ты не знаешь. 74 борода. Низат. Низатбе. 75 ус. Мяк. Мякбе. 76 кровь. Э. Эбе. 77 кровеносный сосуд. Эт. Пул. Эт. Пулабе. 78 пот. Хана. Хана. Нет, множественное число. 79 гной. А. А. А слезы как будут? Ма. Так. Желчь. Желчь. 7. Сим. Симабе. Так, ну ладно, прошу прощения заранее. 81 моча. Хек. Так, кал. Пата. Понос. Пата. Нет, другое слово. Сет. Угу. Так, слеза. Ма. Угу. Слюна. Хас. Угу. Хаслабе. Так, сопли. Маш. Машбе. Рог. Чам. Чаме. 89 клюв. Кама. Каме. Зоб у животного. О. Ко. Кобе. Кобе. Было правильно записано. Ко. Кобе. Так, 91. Петушиный гребень. Так же, как клюв, да? Так, 92. Жало. Эква. Эквабе. 93. Туша овцы. Кола. Колабе. Сычук. Бет. Бетлабе. Книжка желудка. Животное. Главаш. Вагаш. Вагашбе. Так. И еще одно слово было. Так, пах у животного. Елехинка у меня записано. Елехинта. Елехинтбе. Угу. Вымя. Ил. Оно. Ихабе. Так, 97. Курдюк. Моғол. Моғолбе. 98. Это бедро животного. Тоже бец. Бет. Бетсабе. Так. Лапа у животного. Габ. Габе. Угу. И нога животного. Передняя. Ханса. Хансабе. 102. Копыта. Хал. Халбе. 103. Хвост. Мега. Мегбе. 104. Крыло. Химарат. Химаратбе. 105. Шкура. Боч. Бочабе. Осенняя шерсть. Мох. Множественным числом мох. Угу. Вергательный падеж скажи. Мохот. Мгм. Весенняя шерсть. Гара. Эргативный падеж. Гаранат.